Bajkę zaczerpnięto z tomu Srebrna Zajęczyca i inne baśnie Guido Gozzano, który można znaleźć na stronie wolnelektury.pl. Korona króla. Gdy zębami straszyły ropuchy, a śnieg miast bielą czernią lśnił, słuchajcie uważnie maluchy. Gdy zębami straszyły ropuchy, żył wtedy, był wtedy, był. Był sobie król, który miał trzech synów. Pewnego dnia wyruszył w dalekie kraje na wojnę i zwyciężył. Powróciwszy na zamek, zauważył, że w ogniu bitwy zgubił swą drogocenną, wysadzaną klejnotami i egzotycznymi perłami koronę. Pomimo zwycięstwa król popadł w głęboki smutek. Koronę tę bowiem przekazywali sobie z rąk do rąk jego przodkowie już od 50 pokoleń. Powiedział więc król do swoich trzech synów, Erasma, Hipolita i Jacentego. Synowie, zgubiłem koronę. Na próżno kazałem jej szukać swoim podwładnym. Może dla was los będzie łaskawszy. Szukajcie jej, a ja zrzeknę się tronu na rzecz tego, który pierwszy mi ją przyniesie. Trzech młodzieńców wyruszyło więc w świat w poszukiwaniu szczęścia. Kiedy dotarli do ogromnego lasu, Erasm i Hipolit postanowili odłączyć się od najmłodszego Jacentego. Jacenty zawsze miał więcej szczęścia od nas. Najpewniej jako pierwszy znajdzie koronę, a przecież to śmieszne, żeby taki młodzik zasiadał na tronie. Zostawmy go w lesie, zgubi się i nie odnajdzie drogi powrotnej. I tak powiedzieli, tak też postąpili. Kiedy nastał zmierzch, a chłopiec zorientował się, że został w lesie sam, zaczął nawoływać swoich braci. Wkrótce jednak opadł z sił, położył się pod ogromnym drzewem i zasnął. O poranku zbudził go cichy szelest. Ujrzał przed sobą poczciwego starca o śnieżno-białej brodzie i ciepłym spojrzeniu. Był to pustelnik. Jacenty opowiedział mu, co się wydarzyło. Nie martw się, chłopcze, powiedział mężczyzna. Jestem tu po to, żeby ci pomóc. Zaprowadził chłopca do swojej chatki, nakarmił go i dał mu cedrową gałązkę. Jeśli nie będziesz znał drogi, rzuć wtedy tą gałązkę na ziemię, a ona wskaże ci właściwy kierunek. Jacenty podziękował pustelnikowi i wyruszył przed siebie. Kiedy po dwóch dniach wędrówki mały książę dotarł do miejsca bitwy, jego oczom ukazał się przerażający widok. Na rozległej nizinie wszędzie były ślady niedawnej rzezi. Trup ścielił się gęsto, aż po horyzont. Przysiągł sobie wtedy w duszy, że wraz z objęciem tronu nigdy więcej nie dopuści do żadnej wojny. Gdy już ochłonął, przypomniał sobie o celu swojej podróży. Rzucił cedrową gałązkę pod nogi, a ona obróciła się i drgając jak igła kompasu wskazała wznoszące się po drugiej stronie rozległej niziny wzgórze. Jacenty ruszył przed siebie, stąpając po zbrojach rycerzy i końskich truchłach, aż dotarł do ciemnej doliny. Magiczna gałązka wskazywała mu krzew żarnowca. Kawałek dalej Jacenty spostrzegł ciało wojownika, który najpierw skradł królewską koronę, a potem doczołgał się z nią aż tutaj i w końcu znacznie osłabiony odniesionymi ranami wykrwawił się na śmierć. W zesztywniałych palcach wciąż mocno trzymał drogocenną koronę. Jacenty wyrwał ją z rąk trupa i niezwłocznie opuścił pobojowisko. Po drodze uśmiechał się na myśl o radości, jaką sprawi swojemu ojcu. W całym tym pośpiechu zapomniał zabrać swojej magicznej różdżki. Jednakże, gdy zdał sobie z tego sprawę, było już za późno na powrót. Zaczynało bowiem zmierzchać. Szedł dalej przed siebie, niepewny jednak swojej drogi, aż w końcu nastała ciemna noc. Znalazł sobie posłanie na stercie liści i zasnął. O świcie zbudził go radosny śpiew ptaków, które podskakiwały mu przed oczyma, otrząsając z rosy swoje piórka. Jacenty zaś otrząsnął z rosy swoje odzienie, po czym zawrócił w kierunku pobojowiska. W pewnym momencie usłyszał za plecami głosy swoich braci.
Widząc, że chłopak jest cały i zdrowy, a w dodatku posiada przedmiot, którego oni długo i bezowocnie szukali, wpadli w srogi gniew i umyślili bardzo nikczemny plan. Naradzili się, spojrzeli po sobie porozumiewawczo, a gdy Jacenty zaczął uskarżać się na pragnienie, dali mu bukłak z winem, do którego wcześniej dosypali silny środek nasenny. Po kilku krokach Jacenty zaczął się chwiać, po czym osunął się na ziemię i zapadł w sen. Źli bracia położyli go w szczelinie skały i zakryli ją głazem. Już nigdy więcej się nie obudzi, rzekli szyderczo, po czym wzięli koronę i udali się w drogę powrotną na zamek, gdzie powitał ich uradowany ojciec. Widząc jednak, że Jacenty nie wraca, wyraźnie spochmurniał, zaniepokojony, że jego ukochanemu synowi przytrafiło się w drodze jakieś nieszczęście. Gdzie go zostawiliście? Pojechał w swoją stronę i nie wiemy, co się dalej z nim stało. Król nakazał swoim podwładnym szukać go w całym królestwie, lecz poszukiwania okazały się bezskuteczne. Uznano więc, że biedaczek padł ofiarą dzikiej zwierzyny. Król był zrozpaczony. Minął rok, ale czas nie przynosił ulgi w bólu. Pewnego dnia król wybrał się ze swoimi synami na wędrówkę po lesie. Nagle znaleźli się w tym samym miejscu, w którym bracia dopuścili się swojej zbrodni. Władca zobaczył grającego na flecie pastuszka. Z instrumentu płynęła cichutka muzyka i takie oto słowa. Zatrzymaj rumaka, mój królu. Posłuchaj, zejdź z drogi obranej, gdyż śpiewa we mnie pełen bólu głos duszyczki tu pochowanej. To mnie, królewskiego syna, zdradzono dnia pewnego. Jednak nie powiem dlaczego, nie szepnę, czyja to wina. Choć śpię tu od ponad roku, znajdziesz mnie wciąż żywego. Gram sobie, śpiewam i czekam przebudzenia ze snu kamiennego. Król zatrzymał konia i zbliżył się do pastuszka. Zdumiał się jeszcze bardziej, gdy spostrzegł, że to flet jego utraconego syna. Gdzie to znalazłeś? U stóp tego dębu, odpowiedział pastuszek, po czym wskazał na skałę w szczelinie, której leżał Jacenty. Dwaj z bracia spojrzeli na siebie i zbledli. Zaciekawiony król podszedł do skały i odsunął głaz zasłaniający szczelinę. Wszyscy wielce się ucieszyli i zdumieli, gdy ich oczom ukazała się łagodna i spokojna twarz Jacentego. Na miejsce przybył w międzyczasie również szacowny pustelnik. Król wziął syna w ramiona, po czym powierzył go opiece pustelnika i błagał o cud. Nie potrzeba tu żadnego cudu, odrzekł pustelnik. Po prostu niebiosa chciały go zachować przy życiu w tym grobie, żeby mógł jeszcze głośno wykrzyczeć całą prawdę. Jacenty przebudził się w ramionach ojca. Jaką prawdę chciałeś wykrzyczeć? Żadną, ojcze. Najważniejsze, że przebudziłem się z nieszczęsnego snu. Nie wracajmy już do tego. Bracia schylili w pokorze głowy, trawieni wyrzutami sumienia i wzruszeni okazanym przebaczeniem, a król raz jeszcze przytulił swojego ukochanego syna.